Welcome to the rain. Witam serdecznie deszcz. It has been raining, slow rain over the night. Padało sobie spokojnie przez całą noc. We expecting 1 week of rain. Mamy dostać tydzień deszczu. But I hope we will have slow, nice rain with the breaks, so water can soak into the ground. Mam nadzieję, że będziemy mieli spokojny deszcz i że z przerwami też, że woda będzie mogła wsiąknąć w ziemię. In some places overnight already it was 2 meters and 20 centimeters of rain. People have to be evacuated. W niektórych miejscach było 2 metry i 20 centymetrów opadów przez całą noc i ludzie musieli być ewakuowani. In this moment rain is on and off. W tej chwili deszcz pada i przestaje padać. And grass start turning the green color again. I trawa już się zazielenia i będzie zielona znowu. Rain have stopped for few minutes, so I will take opportunity and plant my jasmin. Deszcz przestał padać, to ja wykorzystam tą okazję i zasadzę jaśmin. It's very, very humid. Bardzo jest wilgotno. But it's going to rain again. Unfortunately, I have to remove this kosmos. Muszę wyciąć ten kosmos. Nie chciałam, ale muszę, bo on tutaj dobrze wygląda. And I'm going to plant in this spot jasmine. I tutaj zasadzę w tej części jaśmin, żeby się wspinał. So I've got here jasmine. It's nice and green. It's got new leaves. Tutaj mam jaśmin. Jest ładny i zielony. Ma nowe liście. Apparently it's going to grow rapidly
and it's going to be evergreen. Prawdopodobnie będzie dobrze rósł i będzie miał zawsze zielone liście. The soil is still very dry. Ziemia nawet po deszczu jest bardzo sucha. I've got chia soil I have prepared with dry leaves, papers, fertilizers. Tutaj mam ziemię, którą naszykowałam z liśćmi, z papierami, z nawozami. And I will plant jasmin i posadzę tutaj jaśmin. And then I need to do, when I see it's growing rapidly, I will place few posts over here to help climb. Jak zobaczę, że będzie dobrze rósł, to tutaj wbiję parę palików, żeby pomóc, jak będzie się wspinać. With the nice shower, zinie is opening up. Mały deszczyk i zinie się otwierają. So now I will do mulching over here. Teraz ja tutaj posypię trzcinę cukrową, aby trzymała wilgoć. Behind, z tyłu, there is plant, the butterfly plant, pepukala. Tutaj jest dla motyli kwiat fioletowy, which it was dead and have regrow again. On już był po prostu, nie żył i wyrósł z powrotem. So I will keep eye on it, I will trim little bit the dry branches. Będę pilnować, przytnę suche gałązki i zostawię. Over here, tutaj z tyłu, under the coleus, pod coleus, is this plant, shrub. Tutaj rośnie taki krzaczek. This is the winter shrub. It have survived. I have planted last season. To jest zimowy krzaczek. Przeżył. Posadziłam go w ostatnim sezonie, kiedy ja go posadziłam na lato. So it was hidden over here. And it's growing. Because soon coleus, it will go, it will die. And I will have this plant. Coleus niedługo będzie wyrzucony, bo już przekwita. I wtedy będę miała ten krzaczek. Będzie coś tutaj rosło. Because this part of the garden during the winter have completely shade and nothing want to grow. I will leave only few plants, the plants like winter shade, and one of them is the one I have shown you. W zimie tutaj nic nie rośnie, bo jest cała część ogródka w cieniu. To gdy coleus już będzie musiał wyrzucony być, to tamten krzaczek zostanie. Jasmin zostanie, jaśmin zostanie, and the purple one I have just shown you is exactly the same. I've got pink over here. I ten fioletowy, który wam dopiero pokazałam, to jest ten sam, który ja mam tutaj. Now I am going to show you, teraz wam pokażę. And over here,
here from the center. This kosmos going to be removed. Tutaj ze środka ten kosmos będzie wyrzucony. And I am going to do path from pives. I ja tutaj zrobię ścieżeczkę, żeby dostawała do tych płyt z pół cegieł. Because when my granddaughter is here, she's stripping over. Bo jak tutaj jest moja wnuczka, to zawadza się, przewraca. And nothing will grow in the center, she can walk easily. I nic nie będzie rosło w środku, pomiędzy tymi cegłami. I ona może sobie iść jak chce. Let's check over here. Zobaczymy tutaj. Raspberry plant, malinowy hibiscus. Look how tall is there. Widzicie, jaki wysoki już jest? Rośnie pięknie. And this rain will help a lot. I ten deszcz dużo pomoże. Here I have planted for summer. I bought on special plant. Tu posadziłam krzaczek, który kupiłam na przecenie. Posadziłam go na lato. Blonde in gorgeous. Blonding gorgeous. Blondynka przepiękna. Mówi tak. Zaraz to wbije z powrotem. And start having flowers. Zaczyna kwitnąć. The shrub was only few centimeters. And Nea is, look how tall it is. Up to here. It's growing really nice. Jak go sadziłam, to miał parę centymetrów, a teraz już jest wysoko do pół metra. It will be perfect here for the winter, because nothing want to grow in this part of the garden. I będzie bardzo dobrze na zimę, bo nic tutaj nie chce rosnąć w tej części ogródka. Dlatego ja tutaj zrobiłam te kamienie. This is why I did those stepping stones from floor, like from concrete. Rest of the cosmos can stay here for another few days or so. Resztę może zostać tutaj przez następne parę dni.
very humid. My face is dripping. Bardzo wilgotno, że kapie ze mnie. Cut some of this grass. Trochę przytnę tą trawę. But I don't think so. I am going to keep this. It's just not doing what I want. And doesn't look really nice. I have to exchange and plant something different. Troszkę przytnę, ale ja nie będę tej trawy trzymać. Pomału będę ją przycinać. Jak coś znajdę, co mi się spodoba innego, to ją wykopię i posadzę tutaj coś innego. Musi coś być, co będzie rosło cały czas i będzie ładnie wyglądać. Something would will grow all the time and will look nice all the time. I am not impressed with this. Wcale mi się nie podoba. Nie podoba mi się, bo jest za dużo suchych liści. Nie wygląda ładnie. I am very happy. Bardzo jestem zadowolona. I did a good job building, constructing this arch. Dobrą pracę zrobiłam, wyszła dobrze. Z części, z czego co miałam, wybudowałam. I wygląda dosyć ładnie. Nie mam się czego trzymać. Koleus. Okay. This plant used to be huge. Ten kwiat był ogromny. But during the summer went down. It doesn't like sun, so it's not growing well. Now I will start growing again because autumn is here. And
nie lubi rosnąć w słońcu, to przypadł całkowicie. Ale już jest jesień, to odżyje z powrotem. Raining again. Znowu pada mały deszczyk. Na razie będę jeszcze troszkę pracować. Jak to mówili w Polsce, że nie jestem z cukru i się nie roztopię. My grandparents used to say, you're not from sugar, so you won't melt. When it's raining and we have to do something, so it's the same. I am not from sugar and I will work a little bit. Wychodzimy. Raining, but it's so hot. Pada, ale jest bardzo gorąco. All of those leaves I will mix with the soil and I will use this as a mulching for my garden. Wszystkie te liście suche zmieszam z ziemią i będę używać do ogródka. It will keep some kind of moisture. Będzie troszkę wilgotno. Bo nic nie chce rosnąć. Okay. Oh, my back. Plecy. As you can see, I have planted already over here yellow cosmos and is growing. Widzicie, wsadziłam tutaj żółty kosmos i rośnie. And now slowly I need to work in this part of the garden. Zinnias dying slowly. Zinnie więdną. I have to clear up some plants from over here. I have to trim. Pomału tutaj muszę porządkować i przycinać. This, I can see, is just growing rapidly now. Ten plant teraz zaczyna rosnąć prędko. What is that? Oh, this is new branch.
this plant. Nowa duża gałąź. Well, it's going to be big shrub, which is good. Będzie duży krzaczek. Jest dobrze, bo tutaj nigdy nic nie chce rosnąć. So, Nea, what I want to say, when I clear up over here, I will start planting yellow cosmos again, all along this fence. Jak tutaj posprzątam, to zacznę sadzić żółty kosmos też, bo mam bardzo dużo, wzdłuż płotu, żeby było koloru trochę. This is my salvia. To jest moja szałwia, którą posadziłam, kupiłam w domu motyli. I bought this one in the butterfly house. I have seen in shop amazing purple salvia. I think was $11. Widziałam w sklepie przepiękną fioletową. Kosztowała $11. I will white when season will go. I will buy on special and I will have for later on. Ja zaczekam, jak sezon będzie się kończył, to przecenią i kupię za taniej i posadzę też tutaj. Over here, oh here, I've got this cut whiskies plant I bought in the butterfly house. I tutaj mam tego, nazywa się wąsy kota. Kupiłam też w domu motyli. Is doing amazing. Rośnie przepięknie. And I have just planted not long time ago. I to posadziłam niedawno temu. Over here I've got lots of work to do. Tutaj mam dużo pracy. I have to get into this corner. Muszę wejść tu w ten róg. As you can see, this rose is terrible. Jak widzicie, ta róża nie rośnie dobrze. Again, have a lots of new branches. Dużo ma nowych gałęzi. I have just trimmed before summer, removed branches. I think I will get rid of this rose because I've got the baby one I have planted and is growing in other part of my garden. Zrobiłam zaszczepkę i rośnie w innej części ogródka. I tą chyba wywalę. The problem is with this rose that it's growing above 2 meters high. Taki jest problem z nią, że ona rośnie w wysokości ponad 2 metry i wyżej. I nie ma nigdzie kwiatów, tylko na samym czubku. A jak kwitną kwiaty, to są przepiękne. A widzicie, teraz nie kwitną. And when this rose grow, it grows so tall, over 2 meters, the only one thing is, when it's in flower, it's got amazing half cabbage size flowers. Anyway, I think I will get rid of this shortly, or in next few months or so. Look at the roots. Patrzcie na korzenie. I am not happy with this rose. Nie jestem zadowolona z tej róży teraz. Kiedyś przepięknie kwitła. But anyway, you see over there, widzicie tam, wspina się. This way and this way. This is yellow rose, klejma. To jest żółta róża. A spod płotu, from under this concrete, Bleeding Hearts is growing and climbing.
I rośnie też krwawiące serce, tak jak tamto w rogu. And I have to get rid of it. I muszę to wykopać, because this bleeding heart is coming back. Each time I get rid of it, it's coming back and coming back. Za każdym razem, co wykopię, coś tam zostanie od korzenia, jakiś centymetr może, i wraca z powrotem. To work in this part of the garden, I have to do another day. Innego dnia będę tu pracować. And I need to trim nicely this pink rose clima. I tą różę też muszę ładnie przyciąć różową. Staking over this corner. Patrzcie, jak się roznosi wszędzie. It's just growing like crazy. Rośnie jak zwariowana ta róża. And over here I've got white iceberg too, clima. I tutaj też rośnie biała pnąca róża. Something eating leaves. Even I am spraying, they are still eaten. Nawet jak sprayuję, to i tak liście są jedzone przez coś. And it's raining, raining. Pada, pada. But it's not very strong. Malutkie kapuśniaczki. So water managing to soak through soil. Woda ma okazję wsiąknąć. I will take out few yellow cosmos and plant them at the front. Przesadzę parę żółtych też kosmos stąd do frontu, bo chcę po prostu ich uratować. I want to save them. Raining, but I have planted 5 yellow cosmos. Pada, ale posadziłam 3 żółte kosmos. Just along the fence, tylko wzdłuż płotu. I am not making any edges. Nie buduję żadnych krawężników. Not making any gardens. Nie buduję żadnego ogródka z przodu. Ale żeby lepiej wyglądało, to w tej chwili zasadzam ten żółty kosmos, żeby go uratować. Może będzie wyglądać lepiej troszkę. Maybe will look a little bit better. It have stopped raining again. Znowu przestało padać. So between the rain I will do some gardening at the front. I pomiędzy opadami deszczu troszeczkę popracuję tutaj. But I won't be filming because cloud is hanging. Ale nie będę nakręcać, bo znowu zaraz zacznie lać. So one part is almost done. Little bit more of trimming left. And one part, the other part to do. Tamta część do zrobienia, tu już prawie skończone. Trochę jeszcze przycinania zostało. But now I'm having rest. Ale teraz sobie odpocznę. I am not going to kill myself. Work, it's always in the garden. Nie będę się zabijać, bo praca jest codziennie w ogródku. It's very humid, so humid. And the rain is hanging again. Bardzo wilgotno i deszcz zaraz będzie znowu padał.